אקעי מורי ורבותי, פרשת קונטרס, און קודם טענק יו עווריוואן פאר אלל דעיר ווישעס און מזל טוב'ס און זאכן, ס'איז זייער זייער פאר א גרויסע פארגעניגן אז יעדע איינער, ס'איז דא חברים וואס איז זיך משתתף אין שמחות און אלע מיני זאכן אזוי ווי דאס. פנחס איז איינער פון די, זאגט ר' שאול מגיד, איז איינער פון די גרעסטע היראוס וואס איז דא אין די חומש. און מען קען קוקן אין זיין פירסט בוק אויב מען וויל וויסן זיין פשט, אבער דער ענין איז אז אז אלע פון אלע א הירא איז טייטש אז א מענטש וואס איז דא א מעשה און ס'פאלט א מעשה און די מעשה דרייט זיך ארום אים, ער איז דער הירא, ער האט געסעיווט די דעי, ער האט געמאכט די זאך, די פוינט פון די מעשה, די פוינט וואס איך וויל פארציילן, אלעס דרייט זיך ארום אים. אלע מענטשן פון די חומש, אלע מענטשן פון די תנך, אלע מענטשן פון די פון משה רבינו, אברהם אבינו, אלע מיני גדולים וואס היראוס פון די חומש. כמעט קיין איינער פון זיי האט נישט די לעוועל פון וואס די מעשה זאל זיין ארום אים, ארום א מעשה וואס ער האט געטון, ארום א זאך, ארום זיין פערזענליכקייט, זיין אישיות, זיין קערעקטער, זאל זיין אזא שטארקע פוינט, אזא שטארקע זאך אין די מעשה, זיי זיין זיין התעוררות, זיין סאורס, זיין זאך וואס ער האט געטון. און פנחס איז איינע פון די גרעסטע זאכן סיי אין די חומש און סיי אפילו ווען מען קוקט שפעטער אין תנך קען מען זען, און כל שכן אז מען קוקט אין די מאמרי חזל און די גאנצע וואס זיי האבן געזאגט אז פנחס זה אליהו, פארשטייט זיך אז ס'מיינט נישט אז ס'איז געווען די זעלבע מענטש, אבער וואס זיי מיינען איז, זיי האבן שוין געלערנט אפאר מאל די די זעלבע מהלך, אז ס'מיינט אז די קערעקטער, די סארט קערעקטער וואס הייסט פנחס, וואס ער האט גענומען די זאך, ער האט גענומען די זאך אין די הענט און ארום אים דרייט זיך די גאנצע זאך, זה אליהו, און דאס איז די אזא און חזל לויט ווי חזל פארציילן אונז, אליהו הנביא לעבט אויף אייביג, אין אנדערע ווערטער, ס'איז א מורא'דיגע זאך, ווייל די תנך איז געשטארבן, אלע מענטשן, אלע דמויות, אלע קערעקטערס וואס זענען געלעבט אין די תנך, אלע וואס זענען געטון עפעס, אלע זייערע זאכן וואס זיי האבן געטון, אז אונז לערנען קערעקטער מיינט א זאך, א סארט זאך וואס טוט זיך אין די וועלט, אלעס איז געשטארבן, ס'האט זיך געענדיגט, מ'האט געמאכט חתימת התנך, מ'האט געמאכט וואס אונז רופן חזל ביטול הנביאות, מער נישט דא קיין נביאות, מער נישט דא אזוי ווי דער רמב"ם זאגט מדע המגיע מהבורא ללב בני אדם, מער נישט דא אזא מין זאך אז ס'קומט א סארט קשר, אזא סארט זאך וואס הייסט נביאה, ס'איז חרבן, ס'איז בטל. אבער ס'איז דא איין מענטש, דא איין מענטש אין תנך וואס ער איז נישט געשטארבן, ער איז געגאנגען בסערה השמימה, אין אנדערע ווערטער, די זעלבע זאך אין תנך, ס'איז דא איין, איין, די איינציגסטע קערעקטער, די איינציגסטע איש מאישי התנך וואס לעבט נאך עד היום הזה איז אליהו הנביא, און ווען חכמים זאגן אז ער לערנט סודות התורה מיט חכמים, אדער ער זאגט עתידות פאר חכמים, אדער צו בגשמיות ממש, צו באורח שכל אזוי ווי תיקוני זוהר זאגט, איז טייטש אז די סארט גילוי, די סארט התגלות וואס דרייט זיך אין תנך, וואס איז געווען בזמן התנך, וואס היינט איז נישט דא. איז ממשיך ווייל אליהו הנביא ער איז נישט געשטארבן, זיין מעשה, זיין חלק פון תנך שטארבט נישט ווייל ער לעבט אויף אייביג, און ווען ס'איז דא א סארט התגלות וואס איז נאך די תנך וואס איז אין די מצב וואס איז נישט תנך איז עס לעבט עס נאך, ווער לעבט נאך אליהו הנביא לעבט נאך, און די מאור עינים זאגט אז יעדע איינער וואס האט א בשורה טובה דאס איז אליהו הנביא, אליהו הנביא איז מבשר אלע בשורות טובות, דאס איז די ווארט אז ס'קען זיין א בשורה אמאל אין תנך איז א בשורה טובה הייסט ס'קומט די אייבערשטער ער זאגט כה אמר ה' ס'זאל זיין אזוי און אזוי דאס איז א נביא, היינטיגע צייטן איז דאס נישט דא, אבער וואס איז יא דא? דא אליהו הנביא, אליהו הנביא האט איבערגעלעבט די חתימת התנך, אליהו הנביא האט איבערגעלעבט דעם וואס אלע, אברהם אבינו, משה רבינו, אלע נביאים, אלע זענען געשטארבן, אליהו הנביא איז נישט געשטארבן, אליהו הנביא לעבט נאך היינט. עס דארף מען פארשטיין אביסל וויאזוי מען קען עס מקשר זיין אין די אין די פרשה אין די סיפור פון פנחס, וויאזוי ער איז אנגעקומען צו די די סארט חיים נצחיים, די סארט אז זיין קערעקטער איז דער וואס לעבט אויף אייביג אפילו בזמן הגלות, אפילו בזמן וואס איז נישט ביט וואס איז דא נישטא קיין נביאה, איז ביטול הנביאה. לאמיר זאגן אזוי, לאמיר גיין אביסל צוריק צו די פשט, ממש די פשוט'ע פשט, און די פשוט'ע פשט. ווען מען קוקט אין די אין די פרשה, די פשוט'ע פשט, וואס אפילו נישט רש"י, אפילו נישט וואס אונז זענען צוגעוואוינט צו לערנען, אין די סוף פרשת בלק און אנהייב פרשת פנחס, יעדע איינער די פשוט'ע פשט איז וואס, די וואס אונז מיינען, וואס די לכאורה'דיגע פשט איז, אז די ווארט פון פנחס איז א קנאי, וואס איז א טייטש א קנאי? ער האט געזען אז א איד טוט א עבירה, טוט א עבירה קען ער נישט שווייגן, ער איז ער איז עס צושטערט אים, ער דארף מאכן זיכער אז אידן טוהן נישט קיין עבירות, אז איינער טוט א עבירה איז ער מוחה, ער הרג'עט, קנאים פוגעים בו, איז מונע מ'זאל נישט טוהן די עבירה, וואס זאל נאר זיין. דאס איז די דאס איז די ווארט, ס'הייסט אין אנדערע ווערטער אויב ס'דא א מעשה, יעדע מעשה האט א קאנפליקט מיט א רעזעלושען, ס'איז אזוי ווי א קאנפליקט, ס'בויט זיך אויף די קאנפליקט, וואס איז די קאנפליקט וואס בויט זיך אויף פון די פרשה, אז זמרי קומט, והנה ויקרב את האשה המדינית לפני משה, ער קומט און ער מאכט אן עבירה ברבים און ער טשעפעט נאך משה און ער זאגט בת יתרו מותר לך און אלע מיני זאכן, און דאס איז די קאנפליקט, און די רעזעלושען איז, קומט פנחס, קיינער קעירט נישט, קיינער נעמט זיך נישט אן פאר כבוד שמים כאילו, קומט פנחס, ער נעמט זיך אן פאר כבוד שמים, בקנאו את קנאתי, ער קעירט, זאגט מ'קען נישט, ס'נישטא אזא זאך, מ'קען נישט טון קיין עבירות, ער האט געסאלווט די קאנפליקט, געהארגעט די. שייגעץ, געענדיגט, שייגעץ ארויס, דאס איז די סטארי, ענד פון די סטארי. אבער אויב מען נעמט פאר דעם באקומט ער שכר, בריאת ישרים מיט אלע מיני זאכן. אבער אויב מען קוקט אריין אין די חומש אין די קאנטעקסט פון די סדרה זעט מען אז נישט דאס איז די מעשה, נישט דאס איז די פראבלעם וואס איז געווען דארט, און נישט דאס איז די רעזלושען וואס וואס פנחס האט געפועלט. אויב מען קוקט אריין אין די פרשה גוט זעט מען אז עס איז געווען א מעשה, אז די אידן האבן געווען אין א שרעקליכע מצב, ויצמד ישראל לבעל פעור, ויאכלו זבחי מתים, זיי האבן געגעסן צו עבודה זרה, בנות מדיין, פעור, אלע מיני פראבלעמען. יעצט וואס שטייט? וואס שטייט אין פרשה אין די לעצטע סוף פרשת בלק? ויחר אף השם, ויאמר השם. די אייבערשטער איז געווען א חרון אף. און די מפרשים זענען מסביר שוין אין יענע פסוק ויחר אף השם איז טייטש אז ס'איז געווארן א מגיפה, ווייל אנישט שטימט נישט די המשך. ס'מוז זיין אז ויחר אף השם, וואס איז חרון אף השם? האט די אייבערשטער געזעצן אין זיין בענקל אין זיין שטוהל און געזאגט איך בין ברוגז? נישט דאס איז טייטש. ויחר אף השם איז דאך די מהות פון חרון אף השם, די מידה וואס הייסט חרון אף השם, איז טייטש א מגיפה, ס'טייטש ס'הייבט זיך אן צרות, אזוי ווי די ציור פון דעם איז אזוי ווי אין פרשת קרח שטייט החל הנגף, ס'הייבט זיך אן א מגיפה, מענטשן הייבן אן צו שטארבן, ס'זענען געשטארבן מענטשן רעכטס און לינקס איבעראל, און און אונז ווייסן די כלל ביי מגיפה אזא סארט זאך, אז כיון שניתנה רשות למשחית אינו מבחין בין טוב לרע, דאס הייסט ווען ס'דא אזא מגיפה ס'ספרעדט, ס'איז אזוי ווי ס'איז ממש אזוי ווי א מגיפה, איט ספרעד, איטס קאנטעידזשעס, יעדער איינער וואס דרייט זיך ער כאפט עס, מען ווייסט נישט ווער ס'שטארבט, ס'הייבט זיך אן צו שטארבן מענטשן. און דאס איז די קאנפליקט ווען מען קוקט על פי פשט ווען עס שטייט אויף משה מיט יעדע בהמה בוכים, זיי וויינען על פי פשט וויינען זיי נישט אויף די חטא, על פי פשט וויינען זיי ווייל מענטשן שטארבן דא רעכטס און לינקס, און פריער ווען עס איז געווען די ביי קרח האט אהרן געוואוסט וואס צו טון, ויעמוד בין המתים ובין החיים און ער האט געסטאפט ותעצר המגפה, דא ווייסט מען נישט וואס צו טון, די אייבערשטער האט לכאורה געזאגט וואס צו טון, ווייל די אייבערשטער זאגט ויאמר ה' אל משה קח את ראשי העם והכה אותם נגד השמש, און דורך דעם ויסר חרון אף, דורך דעם וועט מען מסיר זיין די חרון אף, אבער משה רבינו האט עפעס נישט געטון דאס, ער האט געזאגט. איש ואנו הרגו איש אנשיו און בעט נישט אז זיי האבן עס מקיים געווען, זיי זענען געווארן פארלוירן, דער איז סאם קיינד אוו פראוד, פאר וואטעווער ריזען, די אלע גדולים, די אלע מנהיגים, די אלע מושים, די אלע נשיאים, דעי אלל פראוז, והמה בוכים, זיי וויינען, ס'איז דא דאך א שרעקליכע מגיפה, און מען ווייסט נישט וואס צו טון. יעצט פנחס, זיין רעזעלושען איז זיך מתייחס צו דעם, פנחס האט געקומען, ויקח רומח בידו, ער האט געזאגט, אונז ווייסן נישט וואס צו טון, ווייס איך יא וואס צו טון, ווען ער האט געשטאכן די צוויי מענטשן, וואס, ווי ענדיגט זיך די פסוק, האו דאז די רעזעלושען אוו דעט סטארי ענד אין די פסוק, ותעצר המגיפה, ס'שטייט נישט ורמחקה און ס'איז געווארן יאבד כן יאבדו כל אויביך השם, נישט אזוי ענדיגט זיך די פסוק. וואס דאס ענדיגט זיך אה מ'האט מקיים געווען שייגעץ ארויס און זהו יעצט זעמער ריין פון בעלי עבירה, נישט דאס די טייטש, די פסוק ענדיגט זיך פנחס האט געטון זיין אקט, און וואס איז געשען ותעצר המגיפה, ויהי המתים המגיפה, עס הייסט יעצט אקעי 24 מענטשן זענען געשטארבן, ס'הייסט ווען נישט דאס וואלט געשטארבן אסאך מער ווי 24 טויזענט מענטשן, יעצט וואס פנחס האט געטון זיין זיין אקט זיין קנאות ותעצר המגיפה, פנחס'ס זאך איז געווען. צו ראטעווען אידן פון א מגיפה, פון חרון אף השם וואס איז א מגיפה, און אזוי איז אויך די פשוט'ע טייטש פון די אנהייב פרשת פנחס, ויאמר ה' אל משה, פנחס בן אלעזר וואס האט ער געטון? השיב את חמתי מעל בני ישראל, ער האט משיב געווען די חימה, דאס הייסט די חרון אף, דאס הייסט די מגיפה, די דין, די צרה וואס איז געווארן אויף אידן, בקנאו את קנאתי דורך דעם, ממילא הנני נותן לו את בריתי שלום, ממילא באקומט ער א ברכה און וואס? און וואס און דער פסוק פירט אויך תחת אשר קנא לאלקיו ויכפר על בני ישראל, וואו וועט נישט תחת אשר קנא לאלקיו וביער את הרע מקרבך, נישט דאס נישט דאס איז די ווארט פון א קנאות, די ווארט פון די קנאות איז ויכפר על בני ישראל, דורך דעם וואס ער האט מונע געווען די מגיפה, ער האט זיך אריינגעשטעלט אזוי בין המתים ובין החיים, אזוי ווי אהרן הכהן, אזוי ווי זיין זיידע, און ער האט געסטאפט די מגיפה, און נאך פאר דעם האט ער באקומען זיין בריתי שלום, פאר דעם איז ער משבח, פאר דעם האט ער באקומען זיין גאנצע שכר, זיין גאנצע נצחיות. יעצט. און דאס איז נישט דאס איז נישט מיין תורה, דאס איז מיין וואס מען קען קוקען די היינטיגע מפרשים בדרך הפשט זאגן זיי אז דאס איז די דאס איז די טייטש דאס איז לכאורה די פשט המעשה. אבער די הייליגע ריזשינער האב איך געזען אין די ערשטע חלק אין די ערשטע תורה אין עירין קדישין אין די וואך זאגט אזוי זאגט די ריזשינער עס איז געווען עפעס א שמועס דארט און די ריזשינער האט געזאגט אז א צדיק דארף זיך נישט אננעמען פאר די אייבערשטער א צדיק די אייבערשטער קען זיך אליינס אננעמען פאר זיך מען דארף נישט אים העלפן אבער נאר איינמאל דארף די צדיק זיך אננעמען פאר די אייבערשטער ווען ווען א צדיק זעט אז אז ס'איז דא א קטרוג אויף אידן, אז ס'איז דא א קטרוג אויף אידן, דעמאלטס דארף זיך א צדיק אריינמישן, די דזשאב פון די צדיק איז צו מונע זיין קטרוגים אויף אידן, אויב ער זעט ס'איז דא א קטרוג דארף ער זיך אננעמען פאר די אייבערשטער, ער דארף עפעס טון וועגן דעם, און דער ריזשינער טייטשט ותחת אשר קנא לאלקיו, פארוואס ווען דארף א צדיק מקנא זיין לאלקיו, ווען דארף ער זיך אננעמען פאר די אייבערשטער'ס צד, ויכפר על בני ישראל, ווען ער זעט ס'איז דא א קטרוג און מ'דארף מכפר זיין אויף בני ישראל, דעמאלטס, דאס איז די דזשאב פון א קנאי, בקיצור, נישט די דזשאב איז קנאי פון מאכן ביעור הרע מקרבך, די דזשאב פון א קנאי איז צו מאכן והמגפה נעצרה. יעצט ס'פעלט נאך אלץ א פשט ווייל כ'האב געסקיפט די ווערטער בקנאו את קנאתי אדער אשר קנא לאלקיו, עס דארף דאך האבן א טייטש אשר קנא לאלקיו וויאזוי דאס ארבעט און וויאזוי איז עס טאקע מונע די מגיפה און וואס מיינט עס בכלל. איז גיי איך ווייטער צוריק צו עברי טייטש פשוט פשוט חומש רשי, רשי טייטשט בקנאו את קנאתי וואס איז טייטש זאגט רשי בקצפו את הקצף שהיה לי לקצוף ניין ער טייטשט נישט אונז מיינט געווענטליך ליינען אונז פאר רשי וואלט מען געליינט בקנאו את קנאתי ער האט מקנא געווען קנאת השם, ער האט זיך אנגענומען פאר כבוד שמים, אזוי ווי קנאים רעדן אלעמאל. זאגט רשי נישט דאס די טייטש, בקנאו את קנאתי איז טייטש, די אייבערשטער האט א קנאה, די אייבערשטער האט א חימה, רשי טייטשט אז קנאה מיט חימה מיינט די זעלבע זאך. די אייבערשטער האט א חרון אף, די אייבערשטער האט א כעס, די אייבערשטער האט א דין. וואס האט פנחס געטון? ער האט עס געזאגט פאר די אייבערשטער כביכול, אה, דו ביסט ברוגז? ווייסטו וואס, דארפסט נישט זיין ברוגז, איך וועל נעמען קעיר, איך וועל זיין ברוגז, און דו דו קענסט זיין רואיג. איז וואס איז די וואס איז די מעלה פון דעם? די מעלה פון דעם איז פשוט, ווייל אייבערשטער'ס כעס איז אסאך שטערקער פון פנחס'ס כעס, פנחס האט טאקע געהרג'עט איין מענטש, אבער די אייבערשטער האט געהרג'עט 24 טויזענט מענטשן, און די אייבערשטער האט בפירוש געזאגט, ולא כליתי את בני ישראל בקנאתי, ווען ס'וואלט געווען מיין קנאה, וואלט איך מכלה געווען, וואלט געווען קיין קיין אויס, וואלט געווען גאנץ כלל ישראל געווען כליה חס ושלום. און וואס האט פנחס געטון בקנאו את קנאתי, ער נעמט איבער, ער האט זיך געזאגט, ער כאילו טוט, ער טוט וואס די אייבערשטער וואלט געדארפט טון, ער טוט עס אינסטעד פון אים, תחת. תחת די אייבערשטער טוט ער עס, טוט ער עס, און נאכדעם איז ווערט, דאס איז די מהלך פון קנאות, דאס איז די מהלך פון מקנא את קנאתי, נאכדעם ווערט ויכפר על בני ישראל. און מ'קען עס פארשטיין זייער זייער פשוט, אזוי ווי אזוי ווי אונז לערנען אז אז די אייבערשטער איז די אייבערשטער'ס כעס איז מורא'דיג גרויס, די אייבערשטער'ס קנאה איז מורא'דיג גרויס, אזוי ווי כיון שניתנה רשות למשחית אינו מבחין. און ס'דא א כלל, אזוי ווי חזל רופן עס, כשיש דין למטה אין דין למעלה. ס'איז א זייער א פשוט'ע זאך. הייסט, לכאורה איז עס סאונדט אביסל שלעכט, ווייל עס גייט מען דארף א מענטש נעמט איבער די אייבערשטער. לאמיר עס אביסל אביסל מער געבן די פארשטיין די ענין. ס'איז דא ס'איז דא אסאך וועגן וויאזוי מענטשן זענען זיך מתייחס צו די אייבערשטער'ס מידות, צו די אייבערשטער'ס זאכן. ס'איז דא לדבק במדותיו, מה הוא רחום אף אתה רחום, אלע מיני גוטע זאכן וואס די אייבערשטער טוט, וואס אונז רופן פשוט גוט, ס'הייסט צד החסד פון די וועלט. ווען די אייבערשטער טוט גוטס דארפסטו אויך גוט, די אייבערשטער געבט פאר נותן לחם לכל בשר געב אויך לחם לכל בשר וכו' וכו'. וואס איז מיט צד הדין? פארוואס איז נישט דא אזא מין זאך? מה הוא נוקם ונוטר אף אתה נוקם ונוטר, מה הוא קנאי קנאי אף אתה קנאי, ס'איז נישט דא אזא הלכה. וואס איז יא דא? ס'איז דא בקנאו את קנאתי, נישט טייטש זיי העלפט טשעפע דיך צו צו די אייבערשטער'ס קנאה, פארקערט נעם איבער די אייבערשטער'ס קנאה, זיי מבטל די אייבערשטער'ס קנאה און טשעינדזש עס מיט דיין קנאה. עס סאונדס אביסל רעדיקל אבער מ'קען עס, עס איז מורא'דיג פשוט, ס'איז אזוי ווי יענער האט געפרעגט פאר רבי עקיבא, אז די אייבערשטער געבט געבט נישט קיין פאר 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 ארעמע לייט קיין געלט, פארוואס געבסטו יא? אין אנדערע ווערטער, די אייבערשטער איז ברוגז אויף די ארעמאן, די אייבערשטער מאכט א צרה, די אייבערשטער האט געמאכט א ערדציטערניש, וואס געבסטו? דו ראטעוועסט מענטשן פון די ערדציטערניש, דו מחוצף! וואס ביסטו, קלוגער פון די אייבערשטער? דו ווילסט זיך מבטל זיין די אייבערשטער'ס דינים? די אייבערשטער האט דינים! נו, דארף מען עס מדבק במדותיו, פארקערט, אויב איינער איז ארעם, לאמיר מאכן, לאמיר אים רודף'ן נאך מער, ווייל דאס זעט דאך אז די אייבערשטער, די אייבערשטער איז דאך דער אייבערשטער'ס מידה. איז די טייטש אז אין די צד הגבורה איז נישטא אזא דין, די גאנצע צד שמאל, וואס אלע מידות וואס זענען שייך צו צד שמאל, איז נישטא אזא דין פון פון לדבק במדותיו, מען דארף נאכמאכן, פארקערט, די דין איז, אזוי ווי אונז לערנען אלעמאל ביי דינים, אז א מענטש דארף מבטל זיין די אייבערשטער'ס גבורות. און ס'האט א פשט אויב מען פארשטייט בעומק, ווייל גבורות באלאנגען נישט אמת'דיג פאר די אייבערשטער, ס'איז דא אזא מין כלל ביטול את היצר הרע, איך וויל נישט רעדן והטוב, פיין, אבער. מיט די אייבערשטער, גבורות זענען אלעמאל א צד פון נברא, דאס הייסט די צמצום, גבורות מיינט אלעמאל הסתרת פנים, עס מיינט אלעמאל ס'איז נישט דא קיין השגחה, ס'איז נישט דא קיין קלארקייט, ס'איז נישט דא דארט קיין קיין הארת פנים, ממילא פארקערט די גילוי אלוקות איז ווען מ'איז מבטל די אייבערשטער'ס די אייבערשטער'ס דינים, אבער דאס איז די דזשאב פון א צדיק, ווייל די ווייל ווייל די אייבערשטער'ס גבורות זענען אלעמאל סאך שטערקער, זענען אלעמאל נישט מבחין בין טוב לרע, און די סיבה פארוואס נישט מבחין בין טוב לרע, אנדרלמוסיא באה לעולם ואינה מבחינה בין טוב לרע איז פשוט ווייל ווייל דאס איז הסרת ההשגחה, ווען ס'וואלט געווען ווען די אייבערשטער וואלט געווען א שלעכטער די אייבערשטער האט עפעס א שטעקן וואס ער שלאגט מיט דעם רשעים ער שלאגט רשעים אבער די אייבערשטער האט נישט אזא שטעקן וואס די אייבערשטער טוט אלע די רמב"ם איז מסביר אלע עונשים ווען ס'שטייט די אייבערשטער איז וחרה אפי ווען ס'שטייט אלעמאל מיינט עס ואנכי הסתר אסתיר פני אלעמאל מיינט עס ס'דאך דא געוויס ס'דאך דא גבורות אין די וועלט ס'דאך דא ערדציטערנישן מיט מחלות מיט אלע מיני זאכן נאר נארמאל איז דא א השגחה די אייבערשטער זאגט ער געבט גוטס פאר צדיקים און שלעכטס פאר רשעים וכדומה. די רגע וואס די אייבערשטער איז ברוגז אויף איינעם, די אייבערשטער איז משתיר פנים, די אייבערשטער וויל דאך מעניש זיין א מענטש אמת'דיג, נעמט ער אוועק זיין השגחה, דעמאלטס איז ועזב, ער לאזט אים אפ, ער לאזט אים אפ צו די אלע מקרים, לאזט אים אפ, מילא, די רגע וואס די אייבערשטער זאגט איך בין נישט דא, איים נאט אין די פיקטשער, איז מילא איז שוין נישט קיין חילוק, ס'איז נישט דא קיין השגחה וואס זאגט אז נאר פאר די רשעים געשעהט דאס, דאס איז שוין א אנדרלמוסיא, דאס איז שוין א מגיפה, דאס איז שוין א, דאס הייסט חרון אף השם, און פנחס איז כאילו דער מענטש וואס ער גייט אין א שטורעם, עס איז דא א ערדציטערניש, די אייבערשטער האט געמאכט א מגיפה, מ'דארף זיך אזוי פארשטעלן די מעשה, א מגיפה, מגיפה איז טייטש, ס'קומט מחלות, ס'קומט יעדער איינער שטארבט, און פנחס גייט און ער סטאפט עס, ער זאגט איך איך וויל נעמען איבער דיין, וואס מיינט עס נעמט איבער די אייבערשטער'ס די אייבערשטער'ס כעס, מיינט עס ער נעמט איבער די אייבערשטער'ס כעס אדער מקנא די אייבערשטער'ס קנאה, איז די טייטש אז ווען ס'איז דא ווען ס'איז דא א חורבן ווען ס'איז דא א א פראבלעם ווען ס'איז דא א א עבודה זרה עריות ס'איז דא זאכן וואס זענען מחריב די וועלט, זענען אמת'דיג מחריב די וועלט, ס'איז נישט דאס וואס ס'איז דא א עונש אויף די אלע זאכן איז דאך נישט קיין וועלט אריין וואס די אייבערשטער איז ברוגז. מיינט אז ס'איז אמת מחריב די וועלט, א וועלט ווי ס'איז נישט דא קיין דין למטה, א וועלט ווי ס'איז נישט דא קיין ריכטיגע אמונות, אדער ס'איז נישט דא די אלע זאכן, איז דאך א חרוב וועלט, ס'ווערט דאך חרוב, די וועלט די וועלט ווערט צוגיין, ס'איז די עונשים זענען זענען די טבע בעצם. וואס דארף א מענטש טון? וואס דארף א מענטש טון? דארף זאגן, ווארטן פאר די אייבערשטער זאל זיין ברוגז, ווארטן די אייבערשטער זאל די אייבערשטער, מ'דארף נישט ווארטן אז די אייבערשטער זאל זיין ברוגז, מ'דארף איבערנעמען די אייבערשטער, ס'איז אזוי ווי מ'קען, א משל אזוי ווי א לייטנינג ראד, ווען ס'דא לייטנינג, די אייבערשטער מאכט לייטנינג, די אייבערשטער מאכט כוחו וגבורתו מלא עולם. די אייבערשטער מאכט דינערן און בליצן, וואס וויאזוי וויאזוי איז א מענטש ניצול פון די אייבערשטער'ס דינערן און בליצן? האט בענדזשאמין פרענקלין אויסגעטראפן אזא זאך הייסט א לייטנינג ראד, לייטנינג ראד איז טייטש, מ'קען זיך נישט שלאגן מיט די אייבערשטער'ס דינערן און בליצן, עס איז שטערקער פאר דיך, אבער וואס מ'קען טון, מ'קען עס איבערנעמען, מ'קען עס אנכאפן און עס אריינשטופן אין די ערד, דאס הייסט, אינסטעד פון ווארטן אז די אייבערשטער זאל זיין זאל פירן די וועלט און ער זאל קומען מיט זיין קנא ונוקם מיט זיין חימה וואס דאס איז שרעקליך, טוט מען עס אליינס. וויאזוי מ'כאפט עס אן, מ'כאפט די דינער, מ'כאפט די בליץ, מ'לייגט עס אריין שיינערהייט אין א ווייער און עס פארט אריין אין די ערד. און אזוי איז בקנאו את קנאתי, ער נעמט איבער די אייבערשטער'ס כעס, און ער נעמט עס נעמט עס פאר זיך. און מ'האט געזען די די דער ריזשינער ברענגט אז מ'האט געזאגט מ'האט אים נאכגעזאגט פון די בארדיטשובער רב, בארדיטשובער רב האט געזאגט, אך און וויי וועט זיין אז מ'וועט לאזן פאר די אייבערשטער פירן די וועלט. און מ'האט געזאגט פאר די ריזשינער אז עס איז א מין א מין מימרא, האט ער געזאגט עס הייסט יא, אוודאי, אז עס דארף זיין, עס דארף זיין די סדר, הקדוש ברוך הוא גוזר וצדיק מבטל. נישטא אזא זאך לאזן די אייבערשטער פירן די וועלט, לאזן די אייבערשטער פירן די וועלט אויף צד הדין, אויף די ענין פון מאכן דין ברשעים, אויף די ענין ווען עס איז שרעקליך, ווייל דעמאלטס ווערט בטל די גאנצע וועלט, ווערט דעמאלטס ווערט א חורבן עולם, דעמאלטס ווערט אינו מבחין בין טוב לרע, די איינציגסטע וועג וויאזוי מען קען סטאפן די סארט זאך, איז אויב מען טוט א מעשה דין, און די זעלבע זאך אין אנדערע מעשים וואס זענען לאו דווקא צו הרג'נען מענטשן, דא איז געווען די עצה צו דעם צו הרג'נען א מענטש, אבער די ווארט פון פנחס איז, אז ער האט געזען אז ס'דא א אנדרלמוסיא, ס'דא א ס'דא א כעס וואס דרייט זיך אויף די גאנצע וועלט, האט ער געזאגט, רבונו של עולם, דארפסט זיך נישט דארפסט זיך נישט זארגן, זיי נישט כועס, אונז אונז גייען עס אליינס מסדר זיין, אונז גייען מאכן דין, אונז גייען מאכן א בית דין, ס'גייט פסק'נען ווער איז גוט ווער איז שלעכט, און אזוי דארף מען נישט דארפסט נישט הרג'נען די גאנצע כלל ישראל, מען דארף הרג'נען איין זמרי, זעט אויס ער איז געווען די שורש פון די זאך, אים האט מען געהרג'עט און פיניש, והמגפה נעצרה, ויכפר על בני ישראל. איז דאס די ווארט פון קנאות, די ווארט איז. אז מען קען איבערנעמען די אייבערשטער'ס מידות ווען די אייבערשטער וואלט געדארפט זיין ברוגז, אינסטעד זאלסטו זיין ברוגז, ווען א מענטש איז ברוגז איז עס אסאך א בעסערע גאולה, איז מילא אין אנדערע ווערטער ס'ברענגט צוריק די השגחה, ס'ברענגט צוריק די זאך אז מ'איז נישט מעניש, אזוי ווי די בית דין של מעלה, אזוי ווי די דיני שמים זענען מעניש, ס'קומט א ערד ציטערניש וואס הרג'ט די גאנצע וועלט, ס'איז מעניש פונקטליך וואס מ'דארף אדער וויפיל ווייניגער מ'דארף. אויב אונז פארשטייען אזוי קען מען שוין פארשטיין צוריק די אונזער ארידזשינעל הגדרה פון פנחס. דאס הייסט אויב אויב אלע אלע נביאים אלע צדיקים משה אהרן זיי זענען אלע גוט ווען ס'איז דא ווען ס'איז דא השגחה ווען ס'איז דא ס'איז דא א ברית א קלארע ברית מ'זעהט אז ס'איז דא אזוי ווי די צייט פון תנך ס'איז דא א סדר דעמאלטס איז גוט משה רבינו דעמאלטס איז גוט די אלע זאכן וואס וואס געשעהט ווען ס'איז נישט דא דאס ווען ס'איז נישט דא ס'איז דא ס'איז דא א חושך ס'איז דא מ'זעהט נישט קיין שום זאך דעמאלטס דעמאלטס ווערט דעמאלטס למעשה ווערט מען נעזב צו די אייבערשטער'ס גבורות און מ'ווערט סטאק אין די אייבערשטער'ס מ'ווערט סטאק אין די חורבן. עס איז נישט דא, עס איז נישט דא קיין וועג, וואס נישט דא גארנישט וואס מען קען טון צו דאס, די איינציגע זאך וואס מען קען טון, דארף זיין א פנחס, וואס איז פנחס? פנחס איז די הגדרה פון פנחס איז במקום שאין אנשים השתדל להיות איש, במקום שאין הקדוש ברוך הוא השתדל להיות הקדוש ברוך הוא, במקום שאין גילוי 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 שכינה, זיי דו די שכינה, דאס איז דאס איז די ווארט פון א צדיק וואס שטייט און קען מען קען זען אין די דרושים פון אריז"ל אויף פורים און אויף אויך פסח און הא לחמא עניא אויף פארשידענע פלעצער וואס ער איז מסביר אז די ווארט פון א צדיק איז ווען דער כביכול דער זעיר אנפין איז נישט גענוג בגדלות צו זיך מתדבק זיין מיט די שכינה טוט ער עס אליינס. ער זאגט איך ווארט נישט אז די אייבערשטער זאל קומען מיט משיח און זאגן אז ס'גייט זיין, ער קומט פאר משיח, אליהו הנביא קען קומט פאר משיח, אליהו הנביא ווערט נישט נתפעל אז ס'איז נישט דא קיין חורבן בית המקדש פארוואס אזוי ווי ער איז נישט פנחס איז נישט נתפעל געווארן ווען משה רבינו מיט אלע צדיקי הדור זענען געשטאנען והמה בוכים זענען געווארן פארלוירן ווען זיי זענען נעלם ווי ווער קומט פנחס פנחס קומט און ער זאגט במקום שאין אנשים השתדל להיות איש אז די אייבערשטער קען נישט זאל איך עס טון. דאס איז די ווארט פון פנחס, עס איז אביסל רעדיקל וויאזוי איך האב עס געזאגט, אבער דאס איז די דאס איז די ווארט, און וועגן דעם איז ער חי וקיים, פאר דעם איז ער אלעמאל, ווער עס זאגט א דבר תורה, ווער עס טוט א תורה אין א פלאץ, דער דארף זיך נעמען אויף זיך אליינס, און עס קען נישט ווארטן אז די אייבערשטער זאל עס טון, ווייל די אייבערשטער זאל עס טון וועט עס זיין שרעקליך, דאס איז די ענין אמת'דיגע ענין פון בקנאו את קנאתי. און איך גיי ענדיגן מיט א פראוואקעישאן, ס'איז געווען א מעשה, ר' משה'לע סאווראנער איז געקומען צו די טשערנאבלער מגיד, און ער האט געזאגט פאר די טשערנאבלער מגיד אזוי, איך דריי זיך פארשידענע שטעטלעך און פלעצער, און איך רעד מיט אייערע חסידים, און אייערע חסידים זאגן מיך, די פשוט'ע מענטשן, אז זיי, דער רבי האט זיי געזאגט אז מען דארף אויף, מ'טאר נישט זינדיגן, ווייל דער רבי ווייסט, דער רבי האט רוח הקודש, דער רבי גייט וויסן, ממילא דער טשערנאבלער מגיד האט איינגערעדט פאר די מענטשן, אז ער זעט ווען זיי זינדיגן, און מיט דעם האט ער זיי דערשראקן אז זיי זאלן זיין ערליכע אידן. איז ער געקומען צו דער טשערנאבלער מגיד, א מין מעשה דאס וואס דו לערנסט אויס זאל מורא האבן פון דיר, וואס פארוואס לערנסטו נישט אויס זאל מורא האבן פון באשעפער? האט דער טשערנאבלער מגיד געזאגט פארן סאווראנער רב, אין הכי נמי, ביסט גערעכט. ווייסטו וואס, גיי דו און לערן זיי אויס אז מען דארף מורא האבן פון באשעפער. איך איך האב געטון וואס איך קען, דו קענסט, זאגסט אז דו קענסט דאס, איז אדרבה טו עס, די ענין איז פשוט, אסאך מאל א מענטש, די אייבערשטער קען מען נישט זען, די צדיק קען מען זיכער זען, סאו אויב אויב די גילוי שכינה קומט נישט אדורך קלאר דורך די אייבערשטער אליינס, כאילו דורך די טבע הבריאה אדער דארף דארף מען גיין צו ס'איז דא א רבי וואס ער קען עס טון, אין הכי נמי ס'איז נישט די תכלית, נישט די מצב פון גאולה, ס'איז א מקום שאין אנשים, במקום שאין אנשים השתדל להיות איש, זיי מרדכי הצדיק וואס ער גייט אין גלות און ער זאגט. און ער זאגט, און ער ברענגט די גילוי אלוקות, און ער ברענגט צוריק די ברית, ער ברענגט צוריק די ברית, די ברית, הנני נותן לו את בריתי שלום, די ברית וואס איז דא צווישן די אייבערשטער און אידן באופן כללי, וואס איז כאילו בטל אדער ס'ווערט נסתר ביי תקופת הגלות, פנחס ברענגט עס צוריק, הנני נותן לו את בריתי שלום, אפילו ער קען נישט, ער איז נישט פארט פון די כהונה וואס איז געווען ביי אהרן, דעמאלטס דעמאלטס איז ער געווארן פונקט ער איז נישט געבוירן אין די ריכטיגע צייט, אבער אין זמן הגלות, הנני נותן לו את בריתי שלום, ער קען מקיים זיין במקום שאין אנשים השתדל להיות איש. וויאזוי ס'איז, ער קען עס אליינס נעמען און מחזיר זיין אליינס. א גוטן שבת.